Yan. Mikos-mikos oh. Yan oh, dinakdakan oh. Pucha. Eat all you can yan. Lechon ginawang ano? Ginawang dinakdakan. Ano, kalupit yun. Mikos-mikos. Mikos yun oh. Grabe naman yan, Grabe inusan. naman. Grabe naman yan, Chip Boy Logro. Napakasarap naman yan oh. Ulo, lechon. Lechon tapos ginawang paksyo. Tapos yung pangaginawang mikos-mikos na ano, dinakdakan. Kurang pa natin. Lupit. Puta. Uy, lugro. Grabe naman yan, insan. Grabe naman yun, insan. Paano na? Paano mo ba ginawa yan? May dahon pa talaga ng mangga yan ah. Yun oh. Puta. Padali ko. Banat. Kub. Oh, yun na. Nakakalaway naman yan. Kalaway naman yan, Chip Boy. Ito na. Insan. Kaya na, insan. Kana na insa. Yun oh. Sulit. Wait sa po. Siyempre, box. Mahal na din yung bigas eh. Hindi malayo eh. Hindi 1.5 na yan, hindi na babayan.